mancing kah? Jalan-jalan. Oh, Guys, kita mau mancing dulu guys. di mana? Nyari ikan segini guys. Wih, mantap. Di mesin apa mas? Oh ya, bensinnya lumayan boros bro. Nyarinya lumayan lah. Testing. Testing ini bro. Ini mesin 15. Ya, kita tes mancing lagi. Laju bro. Dan cuma mesinnya bro yang laju, bensinnya juga laju. Luar biasa. Oke.